Mandinibulise nonke mzontsundu, indaba ku-NCYR nizifundelwa nguBonani Maphini. Xa siwukrobisa kweziphala phambili, amabhokobhoko agalelekile eMzantsi Afrika kulandela ukuphumelela kwawo indebe yehlabathi eFrance. Isebe lezimbiwa namandla libhengeze uhlengahlengiso lwamaxabiso epetroli kusukela ngoLwesithathu umhla wokuqala kuNovemba. Amabhokobhoko agalelekile eMzantsi Afrika kulandela ukuphumelela kwawo indebe yehlabathi eFrance. Ezintshatsheli zendebe yehlabathi yombhoxo ka-2023 zifikile eMzantsi Afrika ngale ntsasa yanamhlanje emva kokukhusela itayitile yazo kumdlalo obunzima kakhulu apho bafumane impumelelo ngo-12-11 kumdlalo wokugqibela neNew Zealand. Bathe bamkelwa zizihlwele zabaxhasi kwisikhululo seenqwelomoya samazwe ngamazwe i-OR Tambo ngoLwesibini. Amaxabiso amafutha wezithuthi kulindeleke ukuba ehle ngoLwesithathu. Abaqhubi bangalindela isiqabo kwimpompo zamafutha ukusukela ngoLwesithathu. Amaxabiso epetroli amiselwe ukuhla nge-R1.78 ilitha, lo gama idizili kulindeleke kuba yehle nge-85 cents ilitha. Isebe lezimbiwa namandla libhengeze oluhlengahlengiso lwamaxabiso epetroli ukusukela ngoLwesithathu umhla wokuqala kuNovemba. Isithethi sesebe sithi oku kubangelwe kukuhla kwamaxabiso e-oil, nto leyo ekhokhelele ekuhleni kwamaxabiso emveliso yepetroleum ngelixa iphantsi kophononongo. Kwiindaba ze-NCYR, ndinguBonani Maphini.